Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Aprilin adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naragsak ti panagden nami kini Conrad. Naadaan kami iti maysa nga anak a babae. Maysa a plain housewife. Mangmanggad iti gobyerno ti asawak. Dimteng ti panubok iti pamilyami, ajak pulos ni namnama. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Aprilin. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kumusta ti check-up ni Lisa? Maamon pa lang ti resulta ti laboratory test na inton bigat. Laboratory test? Wen, imbaga ti doktor, asa na basta-basta ti sakit ni Lisa. Anya? Isumat lagayam ako mutkutong, kan sana may imbagan ti sakit na. Oh. Kasladyak kabaalan da ito'y Conrad. Saan? Di ka agsaw iti kasta, bakat? Patibkaram ti pakinakam mo. Di ka agpanunot iti negatibo, Aprilin. Ikararag mo kit di ang maimbagan ni Lisa. Italangan na pasamak da ito'y kada kami, Mare. Diyak amo noon niya ti aramidak. Amom pa'y ano, anya ti sakit ti anak mo. Wen, Mare. Ay na, adda kami dito, Mare. Saan da ka abay-bayan? Agyamanak, Mare. Mami, apay nga aglulwa ka. Ha? Ay, saan anak ko? Anya nga minti sakit ko, Mami. Lisa, anak. Kanayo nakama ulaw. Diyak pa'y makaayayaman. Kaya't ko kumamat ti agayayam, Mami. Iso anas ka nga agpaagas ka, anak. Diyak kaya't ti ma-injection. An-ano sa anak ko? Apay nga'y dagiti dadto mga ubing. Nasalun at damat, Mami. Siya, managsaksakitak mat. Parbangunan, ngam nakariing kapaylaeng. Diyak makatulog amang pampanunot. Alokimya ti sakit ti anak ta. Ad-addaasan ang maimbagan ni Lisa. No parigatam day tabagim. Ala, maturog kan. Aginanakan. Amok tirigat ti agsakit ti anak na, Mare. Nagrigat ta talaga, Mare. Ti pagbayad iti ospital tinarigat. Nang runa ita panawon. Huwag nga rod, Mare. Napanunot nila kay ko ti aglon. Kas na saan may akabailan abayadan. No adda pagpatulungan nyo akabagyan nyo. Agpatulong kayo kadakwada. Ne, Mare, aglisi ka. At agparada alugan. Dagita babak nang kunamlan asino da. Aglisi ka latan, Mare. Naglawa ti pagparkingan da di taigid. Ne, aguray ka. Mare, kasla amok di bimaba driver? Isuda ti akin pwesto dito'y pagtaktak deranta. Isuda? Wen. Amok? Inisaman na kamat. Amok, Mare. Aprilin, kumusta? Kunakon kat. Si Kadayta Wilfredo. Oh, kumusta nga ti Muse edi high school? Limok mga kun Saan akon amuse? Uray, ata napintas ka lata. Aywan gayam. Daytoy ni Kumarek asali.
Sally, ni Wilfredo, classmate ko idi high school. Kumusta? Nasayat, mat. Ala, umay kayo. Mapan tayo di tayo nagti-restaurant. Ah? Di tayo nga agi-istorya. Kababain samot. Umay kakit din, Mare. Kakaisuna, anamit ko daytoy bimak nangan agayam ko. Bimak nang kamutan iti kasta unay. Apay, saan ka mamati? Tais tambayak la idi? Huwag nga rod, kita ang manlaangan niya. Nagswerte aklaeng ako nada. Nangabakan samot iti loto. Saan? Nagurnong ak idi nagabrudak. Iso te inusar ko iti negosyo. Ay, agasam man dayta. Aprilin, malaman, agawit na. Ay, huwag kayam, Wilfredo. Agawid kami. Apay nga kapapura ka? Ada ka di pamilya mo? Adan. Ada anak ko. Kastaya. Agsaksakit nga ro di anak ko. Isonas kan nga agawid ako. Sige, awagan kan tulangan. Itay nakapayabir-biro ka ni Lisa. Kimapsot manan. Isublita manan iti doktor. Kapilitan bakit? Kaasimot ti anak ta. Ada trabaho ko inton bigat. Iso asikan ti mangbantay iti anak tayo di ospital. Hello? Hello, Evelyn. Ni Wilfredo da itoy. Oy, si Kamat Gayam. Wen, kunak magkan ka nga awagan ka. Oh, ayan mo ita. Dito'y ospital. Abay, agsakit ka? Dito'y anak ko. Ipa-check up ko. Sige. Ibagam no sa dino da itang ospital, taumaya. Anya? Mami, nabannog ako na nakatakder. Kaya't kunti agtugaw. Mabigla ang anak ko, Adala ang orayan ta. Agawid ta ka din. Wen anak, agpaitulod ta iti gayam ko. Ne, isumat gayam daytan. Ala, umay ka anak, aglugantan. Uwan, Mami. Oh, pasensya kayo na. Tanagur-uray kayo. Traffic ngamin. Awan anyaman na. Daytoy gayam ti anak ko, ni Lisa. Karupro pa ma. Mami, asino ka di? Gayam ko anak, classmate ko idi. Sa dino ti kayo papanan tayo. Itulod na kami langan iji balay mi. Nasa papay. Agpasyar tayo pay, Ha? Ala, agpasyar tayo pay. Agyaman ak Wilfredo. Time pa siya na kami kan ni Lisa. Kita mo, kaslawan sakit na. Maragsakan namin iti ay ayam aginatang mo. Kumusta mo't nga, titatang na? Nasaya at mat. Ada trabaho na. Iso asaan na kami anak kaduaan. Kumusta mo't ti relasyon nyo? Nasaya at mat. Apay ang nasa ludsod mo. Awan, nadamag ko lang. Sige, Wilfredo. Itulod na kami nga rudan. Ado pa'y ti aramidak iji balay. Sige, malaman. Anak. Naskan amangan ka Tadabaro nga iayam mo. Uwan, Mami. Talaga ang mga anak, tanagmayat to'y ay ayam ko aginatang tigayim mo. Inggatangan na ka iti ayam tigayam ni mamim? Uwan, Daddy. Ala, mangan tayo ket din. Lumamiis dahi ito linutok. Nagsingpet-metten da ita agayam ni mamim no kasta. Ala, mangan tayo nga roden. Papayapan ta ka no, sir. Uwan, Pilo. Ada pang iba unakan ka? Sa dinong hay, sir. Dagita groceries, itulod mo yung balay tigayam ko, Ay, nagadun, sir. At dapay bagas. Ibaga masakta nang ipatulod. Wen, sir. Ala, ibagakan ka ti eksakto alokasyon ti balay da. Amuyo, Mami. Paboritok da ito ginatang tigayim yung ay ayam ko. Kasta ka di, anak? Nagpintas ngamin. Ne, ada bisita ta. Mabit lang ang anak ko, Ay, naimbagngal daw yo, ma'am.
Sino kayo? Imbaunak dito ni Sir Wilfred daw. Tapnuyag ko dagitoy. Ha? Nagadun a grocery dagita? Para kada kayo, ma'am. Agyaman na tata. Sige Da kayon ti mangiserak. Mapana kaon. Ay, mabitlaan. Driver na kayo ka din ni Wilfredo? Awan, ma'am. Sakti mangitultulod kan kuana iti Manila. Kasta ka di? Awan, ma'am. Adda ka din asawa na? Addaan, ma'am. Adda iti Manila. Sige, mapana kaon, ma'am. Naitad mo lang, timpaitad ko kan ka? Awan, sir. Ang asino ka di dayjay. Gayam ko dayjay. At damat nakita nga ubing nga agay ay ayam. Wen, anak na dayjay. Wala, isa ganang tilugan, tamapantay di Manila. Awan, sir. Mabitlaeng. Amo mare, madandanagan na. Nukas nga daw umaitod di driver ni Wilfredo iji balay. Ni, taapay man. No ay makita nila kay ko kat agdamag. Ay, kat ibagam anaga po itigayim mo, Sa bagay, saan ama nagsuspetsya nila kay ko? Angam ni, mare. Agan anat ka lang, Amangan no sa bali mo ti intention kan ni Wilfredo. Panagkunam? Adda nga ta sa bali nga intensyon na, mare? Apikit din nga awan. Kanayon na kayon apatuludan iti groceries. Bak na ngamin. Single ka di? Ada ka no asawa na, kung na driver na. Oh, adamat gayam. Ang, mare, amangan no agusto matkan ka. Naggrocery ka kadi, bakit? Saan? Apay aya? Napunumot dito'y cabinet tayo. Ha? Ay, uwan gayam. Naggrocery Nangalam iti pinaggrocery. Nagbayad iti utang na di kumarek. Ison ati pinaggrocery. Kasta ka di. Uwan, lakay. Ni Lisa. Ingkaman kitaan lakay. Tane, aglutluto Agay ay ayam ka lang itay. Angam ita, nakaidakan. Apay anak ko. Maulawak, Daddy. Si kamat ngamin. Agmalmalam ka nga agay ayam. Alaan niyo man ti ayam ko ginatang tigayam ni Mami. Mabit lang. Ayan na ka di. Iti nga to ti lamisaan, Daddy. O sige. Antoy. Awan gayam. Sino di gayam ni Mami magimatang iti daytoy? Lalaki mat, Daddy. At dalugan na nagpintas. Anya? Kaya't kunti maturog. Kay daytoy ay ayam ko. Hello, Wilfredo. Apay ngagsangsangit ka? Intaray mi ni Lisa dito ospital idirabi. Kasapulan na ti bone marrow operation. Anya? Diyak ka muna niya ti aramid. O sige, agkita tanto. Adapay ngamin dito Manila. Sige, urayan ka, Wilfredo. Uray siya. Diyak amuno sa dino ti pangalanta iti kwarta ama aramat. Para iti operasyon ti anak ta. Apay adimtang ti kastoy kadagsa na panubok ka data. Bayam. Mangibaga ka iti kakabagyak. Anya ko mati maitanda. Pada talang matida marikrigat. Lakay. Adagayam ko anam na maaga makatulong ka data. Sino? Diyay ka di imbaga ni Lisa gayem mo alalaki. Diyay nang gatang iti ayam na. Anya? Sino day diyay agayam mo? Ni Wilfredo dayjay. Bak nang agayam ko. Barang adamay pabulot na kanyak. Agtalakakan ka, Aprilin. Amok nga iti uray ka anuman. Saan nak alukwan?
Diyak amuno niya ti Aramidak, Wilfredo. Kaya't mo ka dito itapay lang o nagtilugan ngagsarita. Sige. Kasapulam ti kwarta. Uwen. Ikan ka. Maipaagas mo ti anak mo. Ngem iti may sa kondisyon. Sinaam nila kay mo. Kat sumurot ka kanyak. Anya. Anya ti aramidak, Mr. Lonely. Diyak amuno manugutak iti kondisyon ni Wilfredo kanyak. To'y pagayam mo, Aprilin. Pagayam Aprilin, adu dagiti organisasyon ang mabalin mo nga asitgan ang makatulong kan ka. Mabalin mo mati aki daw iti tulong kadagiti opisyales di talugaryo, iti munisipyo, wenno iti probinsyayo. Saan asipupuso ti tulong nga idi jaya ni Wilfredo, no di kat gunggundawayan na ti sitwasyon para iti dakas agagamna. Agtalag ka iti Diyos, kat agkidaw kayo iti tulong, kadag iti tao, asipupuso, at tumulong kada kayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Aprilin, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo ang